Ilo jinoin, Anij ear kōṃanṃan laḷ. Ear kōṃanṃan lañ im laḷ im men otemjej rej pād ilowaan. Ilo ad lo men in kōṃanṃan ko an Anij, rekanooj in aiboojoj. Men otemjej Anij ear kōṃṃani rekanooj in eṃṃan. Men otemjej rej kwaḷọk an utiej im kajoor. Anij ear kōṃanṃan men in eddek ko im men in mour ko otemjej. Innām, ear kōṃanṃan ṃaan eo jinoin jān bwidej. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im leḷọk mour ñan e. Ṃaan eo jinoin etan Adam. Innām Anij ear kōṃanṃan juon kōrā bwe en pāleen im ṃōttan Adam. Etan ñan kōrā eo Iv. Anij ear kōṃanṃan ṃaan im kōrā ilo karōk eo an bwe erro en ṃōṇōṇō kōn juon jeṃdoon eo ippān. Erro kar ṃōṇōṇō iṃaan mejān ilo jikin kallib eo aiboojoj etan Iden. Ijo ear ejjeḷọk eñtaan im mej ie. Anij ear ba ñan Adam, kwōmaroñ ṃōñā jān leen wōjke otemjej ijellọkun wōt juon. Ñe kwōnaaj ṃōñā jān leen, kwōnaaj mej. Bōtab juon raan Setan, irooj in tiṃoṇ raṇ, ear kapo Iv. Lio ear bōk leen wōjke eo im ṃōñā, im ḷeo pāleen ear barāinwōt ṃōñā. Ilo iien eo wōt, jeṃdoon eo aerro ippān Anij ear rup. Anij ekwōjarjar, ro ri jerọwiwi rej jāmin maroñ in pād iṃaan mejān. Innām Anij ear jilkinḷọk Adam im Iv jān jikin kallib eo. Erro ear aikuj eñtaan itok wōt jān jab pokake Anij. Kōn men in, Adam im Iv im ro ineer raar aikuj in eñtaan im mej. Ak Anij ejjab jeṃḷọk an yokwe armej. Eṃōj an kōpooj juon iaḷ ñan aolep bwe ren ilọk im mour ippān. Ilo naan ko an, Anij ear kwaḷọk pepe eo an ñan lọmọọren armej otemjej jān jerọwiwi, jook, im bōk kaje bwe ren maroñ in mour indeeo ilo jeṃdoon eo ippān. Anij ear kwaḷọk kōn pepe eo an ñan ri kanaan Ebream. Ebream ear tōmak Anij im kautiej e. Anij ear kalliṃur bwe enaaj kōjeraaṃṃan e im kōjeraaṃṃan ri aelōñ otemjej kōn e. Ear kalliṃur bwe enaaj kọọrḷọk ro inein im naaj lōñin wōt bok ko iparijet im iju ko ilañ. Ebream ear tōmak Anij. Kōn an tōmak, Anij ear watōk e ri wānōk. Im armej renaaj ba e jemān ro ri tōmak. Juon raan, Anij ear mālejjoñe Ebream ñan lale ñe ej tōmak e im pokake an naan. Ear ba ñan Ebream bwe en bōk ḷadik eo nejin im katok kōn e. Ebream ear jeḷā bwe jān wōt juon nejin ṃaan, Anij ear kalliṃur bwe enaaj leḷọk ñan e elōñ inein. Im ear tōmak Anij im pokake e. Innām, ear pojak in ṃan ḷadik eo nejin āinwōt juon men in katok ñan Anij. Ebream ej kotak baṃbōk eo an. Ak Anij ej ba, Ebream, jab kōṃṃan jabdewōt ñan ḷadik ṇe. Ijeḷā kwōj mijak eō im kōṇaan pokake eō. Innām Ebream ear lo juon jiip epaake. Doon ko an eḷorak ilo mar eo. Innām Ebream ear jibwe jiip eo Anij ear leḷọk im katok ñan Anij im jab kōn ḷadik eo nejin. Anij ear leḷọk jiip eo bwe en men in katok ñan bōk jikin ḷadik eo nejin Ebream. Anij ear kwaḷọk ñan Ebream yokwe an ñan armej. Yokwe eo an ej āinwōt yokwe eo an juon jemān ñan eo nejin. Ear bar kwaḷọk pepe eo an ñan an letok juon men in katok eo enaaj mej ñan bōk jikid. Ilo raan ko etto, Anij ear kwaḷọk ñan ro ri kanaan bwe enaaj jilkintok juon eo ejjeḷọk ruōn bwe en mej ñan pinej jenkwan ro inein Adam. ñan jeorḷọk jerọwiwi im bōd ko aer. Kōn mej eo an ear kōpeḷḷọk iaḷ ñan ro rej tōmak e bwe ren mour ippān Anij ñan indeeo. Ri kanaan ro raar ba bwe armej in ej Messaia eo. Raar ba bwe Anij enaaj jino Messaia eo ñan lọmọọren armej im bwe en irooj ioer ñan indeeo ilo etan Anij. Bukwi iiō ko remootḷọk, ṃokta jān an kar itok, ri kanaan ro raar kōnnaan kōn Messaia eo, kōn men ko enaaj kōṃṃani im renaaj waḷọk ñan e. Ri kanaan eo etan Devid ear ba bwe Anij enaaj ba ñan Messaia eo, kwe nejū. Naan in, Nejin Anij, ej meḷeḷein Messaia eo epaake Anij im ej Rilọmọọr im Irooj. Ri kanaan etan Aiseia ear ba, juon virgin enaaj ettā im enaaj keotak juon nejin ḷaddik. Ajri in ej naan an Anij emour. Anij ear jino ñan juon virgin bwe en ḷotak āinwōt armej ñan kwaḷọk Anij ñan laḷ in. Ro ri kanaan raar barāinwōt je kōn Messaia eo bwe enaaj ḷotak ilo Betlehem. Raar kanaan kōn deñḷọkḷọk eo an ilo Jerusalem āinwōt juon kiiñ, im juon iaan ro ṃōttan enaaj keetake kōn jilñuul ṃōttan silver. Ro ri kanaan raar ba bwe Messaia eo enaaj leḷọk mour eo an. Bōtaab Anij ear kōjerkakpeje jān mej ilo raan eo kein kajilu. Ro ri kanaan raar ba bwe Messaia eo ej nejin armej im ba bwe enaaj ilọk ioon kōdọ ko ñan lañ, ijo Anij enaaj leḷọk ñan e maroñ ioon aolepen laḷ. 2000 iiō ko remootḷọk, ear wōr juon armej eo ear mour ioon laḷ in etan Jisōs. Ilowaan armej lo men ko ear kōṃṃani rej kajjitōkin doon, e ke Messaia eo? Kōn mour eo an Jisōs, ej ke kaṃool ta ko ri kanaan ro raar ba kōn Messaia eo? Pija in ej kwaḷọk wāween Jisōs kōn jet iaan men ko ear ba im kōṃṃani, eṃōj je ilo naan ko an. Ilo pija in, ewōr juon eṃṃaan eo ej kwaḷọk kōn mour eo an Jisōs. Ijoke ejjeḷọk juon āinwōt e. Bōtaab pija in ear kōṃṃan bwe armej ren maroñ jeḷā im meḷeḷe kōn mour eo an Jisōs im maroñ bōk juon jeraaṃṃan eo Anij ear kalliṃur kake. Ij jeje ñan kwe Theophilus eṃṃan bōtata, kōn laajrak in men ko raar waḷọk ibwiljid, bwe kwōn jeḷā kōn ṃool eo kōn aolep men otemjej. Ilo iien eo Sisa Augustus ear irooj ḷapḷap in Rom, im Herod ear kiiñ in Judia, Anij ear jilkintok enjeḷ Gabriel ñan ippān juon virgin ilo jikin kweilọk Nazareth, im etan virgin eo Meri. Kwōn jab mijak Meri, bwe ebuñbūruon Anij ippaṃ. Kwōnaaj bōrọro im keotak nejūṃ ṃaan, im kwōnaaj likūt etan Jisōs. Etke emaroñ āindein, ke ña juon virgin? Jetōb Kwōjarjar enaaj itok ioṃ, kōn unin ajri eo kwōjarjar naaj ṇa etan Nejin Anij eutiej tata. Aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk indeeo. Meri ear loḷọk jein Elisabet eo im erūtto ñan an wōr nejin. Ak kōn kajoor an Anij, ear kōṃṃan bwe en maroñ bōrọro. Elisabet. Meri. Jatū Meri. Kwōjeraaṃṃan iaan kōrā otemjej, im ejeraaṃṃan ineen lọjieṃ. Iien eo wōt iar roñ aṃ iọkwe eō, niñniñen lọjieō eṃṃakūt kōn lañlōñ. Aō ej lukkuun in nōbar Irooj, im aō jetōb ej lañlōñ kōn Anij aō Rilọmọọr. Jān iien in, epepen otemjej renaaj ba ijeraaṃṃan. Ñan aolep eṃṃaan otemjej ilo Nazareth, iuṃwin kien eo an Sisa Augustus, enaaj kōṃṃan juon bōnbōn in oran armej eo enaaj kōṃṃan ilo Galili im Judia. Aolep eṃṃaan renaaj aikuj in je etaer ilo jikin ko im bukwōn ko an bwij ko aer. Im Josep ear ilọk ñan Betlehem ilo Judia bwe en je etan ippān Meri ṃokta jān aerro pālele. Ak ear ejjeḷọk jikin ñan erro ilo Betlehem, im jikin eo deo ej juon jikin ṃōñā an menninmour. Ar wōr jet shepherd ilo āne eo, raar eṃōj ilo boñ eo im lale sheep ko aer ilo meḷaaj. Juon enjeḷ in Irooj ear waḷọk ñan er, im wōj an Irooj ear romaak ioer. Rainin eḷḷọk ñan koṃ ilo jikin kweilọk an Devid, Ri-Lọmọọr, e Kraist Irooj. Shepherd ro raar ṃōkajḷọk im lo ninik eo ej babu ilo manger eo. Im eo ṃoktata raar kōjdede nuuj eo eṃṃan ak gospel eo kōn ḷotak eo an Ri-Lọmọọr. Juon wiik tokālik ke ejejjet iien an ajri eo ṃwijṃwij, ṇa etan Jisōs, Josep im Meri raar bōk ajri eo ñan Jerusalem bwe ren aje ñan Irooj. Ilo tempeḷ eo ewōr juon eṃṃaan ewānōk etan Simeon, eo Jetōb Kwōjarjar ear kwaḷọk ñan e bwe ejāmin lo mej ṃokta jān an lo Kraist an Irooj. Irooj, kiiō kwōn kōtḷọk eō karejeram ilo aenōṃṃan āinwōt aṃ kar kalliṃur. Bwe meja eṃōj an lo aṃ Ri-Lọmọọr. Ajri in Anij eo ear kāālōte. Anij en kōjeraaṃṃan koṃro. Ke ededeḷọk aer kōṃṃan men otemjej ekkar ñan kien Irooj, tokālik raar jepelḷọk ñan jikier ilo Nazaret. Ke Jisōs ear 11 iiō, Josep im Meri raar bōke ñan Jerusalem ñan kwōjkwōj eo. Ak ke erro ar jepelḷọk ñan jikier, erro ar ḷōmṇak ear ḷoor er. Ak Jisōs ear pād wōt. Erro ar jepelḷọk ñan Jerusalem im pukote. Im ālikin jilu raan rej lo ilowaan tempeḷ. Ej jijet ippān rikaki ro an ro ri-Ju. Wōn ajri in emaroñ kajjitōk rūtto in? E ej ri-Nazaret. Kōṃro ar ḷōmṇak ear ḷoor kōṃro. Jouj im joḷọk an bōl. Ro otemjej rej roñjake raar kanooj in bwilōñ. Nejū, etke kwōj kōṃṃan eddek ñan kōṃro? Kōṃro jeṃaṃ kar kanooj in inepata im kappukot eok. Etke koṃro ej pukot eō? Ta koṃro ej jaje ke iwōj in kōṃṃane jerbal an Jema? Im ej itok ippāer ñan Nazaret, im rūttoḷọk ilo jeḷāḷọkjeṇ im ḷapḷọk an kabuñbūruon Anij im armej. Ilo iiō kein ka-15 iuṃwin kien eo an Taiberias, Pontius Pailat ear koṃja in Judia. Im Herod ear irooj in tōl ilo Galili. Im Annas im Kaiapas rej pris ro reḷḷap. Naan in Anij ear itok ñan Jon, nejin Elisabet, im ear dibḷọke aolepen āne ko tōre in rej ba Jordan, kwaḷọk naan kōn peptaij im ukeḷọk ñan jeorḷọk jerọwiwi ko. Koṃwin ukeḷọk jān jerọwiwi ko ami im peptaij, im Anij enaaj joḷọk jerọwiwi ko ami. Āinwōt ke eṃōj jeje ilo bok an ri kanaan Aiseia. Juon ainikien ej laṃōj ilo āne jeṃaden. Koṃwin kōpooj juon iaḷ ñan Irooj. Kajiṃwe iaḷ ñan an itok ieto. Koṃlaḷ otemjej renaaj eñak. Tōl ko rettā im ko reutiej renaaj eraki. Iaḷ ko raan keke renaaj kajiṃwe. im korukur bōlōklōk naaj kōmetale, im armej otemjej renaaj lo lọmọọr jān Anij. Ta eo kōmin kōṃṃane? Aet, ba ñan kōm. O koṃ serpent ko! Ta eo kwōkōṇaan bwe kōmin kōṃṃane? Jipañ kōm, kwōn kwaḷọk iaḷ eo kōmin ḷoore. Io ewōr ruo jet ippān, en leḷọk juon ñan eo ejjeḷọk ippān. Im io ewōr kijen, en ajej. Rikaki. Kōm ri tōltōl owōj, ta eo kōmin kōṃṃane? Jab bōk eḷapḷọk jān joñak eo eṃōj karōke. Ak kōmij ita, ta eo kōmin kōṃṃane? Jab bōk ṃani jān jabdewōt kōn kaamijak. Ak kōn kinaakḷọk er ilo riab, koṃwin jokane kōn wōnāmi. Kwōn ba ñan kōm, kwe ke Kraist? Ij baptaiji koṃ kōn dān, ak ewōr juon ej itok eutiejḷọk jān ña. Ippa in jeḷate toon juj ko an. Enaaj baptaiji koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar im kijeek. Ewōr reilippān kein joḷọk kilin wiit im ej ainitok wiit ilowaan jikin. Im Jetōb Kwōjarjar ej wanlaḷtak ioon Jisōs ilo nemāmein juon ṃōḷe. Im ainikien ej itok jān lañ im ba, Kwe Nejū jitōnbōro, ebuñbūruō kōn eok. Ke Jisōs ear jino an jerbal, enañin 13 iiō dettan. Ke ej jepḷaak jān riba Jordan, ear obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im Jetōb ear āñinḷọk e ñan āne jeṃaden, ijo tepil ear kajjioñ kapoe eṃṃan 40 raan. Im iuṃwin raan kein ear jab ṃōñā. Im tepil ej ba ñan e, Eḷaññe kwe Nejin Anij, kwōn ba ñan dekā in bwe en erom bred. Jeje ko rej ba, armej ejjab mour kōn bred wōt ak jān naan ko an Anij. Innām tepil ej āñinḷọk e im kalooj e aelōñ in laḷ otemjej ilo jidik iien. Inaaj lewōj ñan eok kajoor kein im ṃweiie kein otemjej, bwe eṃōj letok ñan eō imaroñ leḷọk ñan jabdewōt eo ikōṇaan. Men kein otemjej renaaj aṃ eḷaññe kwōnaaj kabuñ ñan eō. Jeje ko rej ba, kwōn kabuñ ñan Irooj aṃ Anij, im e wōt kwōn jerbal ñan e. Innām tepil ear āñinḷọk e ñan Jerusalem im likūt e ijo eutiejtata ilo tempel eo. Eḷaññe kwe Nejin Anij, kwōn make kāālōtḷọk jān ijin, bwe jeje ko rej ba, Anij enaaj ba ñan enjeḷ ro an bwe ren kanooj in kōjparok eok. Renaaj bour eok kōn peier bwe neeṃ en jab kaj ioon dekā ko. Jeje ko rej ba, kwōn jab mālejjoñe Irooj aṃ Anij. im ear itok ñan Nazaret ijo ear rūttoḷọk ie. Iọkwe. Iọkwe. Im ilo raan in Jabōt, ekkā an ilọk ñan iṃōn kabuñ āinwōt an kōṃṃan iien otemjej. Im rej leḷọk ñan e bwe en riiti jān bok eo an ri kanaan Aiseia. Jetōb an Irooj ej pād ioō. Ear kapit eō bwe in kwaḷọk kōn naan eṃṃan ñan ro ri jeraṃōl. Ear jilkintok eō bwe in kwaḷọk anemkwōj ñan ro ri pilo. Bwe in kōtḷọk ro rej pād iuṃwin eñtaan. Im in keeañ kōn iien eo im Irooj enaaj lọmọọren armej ro doon. Eṃṃan wōt an kōnono. Naan kein ilo jeje kein reṃool rainin ilo ami roñjake aō kōnono. Jeje kein rainin reṃool ke? Mejja eo wōt emaroñ kaṃool an kalliṃur. Eñin naaj jeḷā. Ijeḷā koṃ naaj jiroñtok eō jabōn kōnnaan in. Runo, kwōn make kemour eok. Koṃ naaj barāinwōt ba ñan eō, kwōn bar kōṃṃani ilo jikin in aṃ men ko im kōmaroñ kwaar kōṃṃani ilo Kapernaum. Ij ba ñan koṃ men in, rej jāmin kautiej juon ri kanaan ilo jikin eo an. Kōn naan ko an Jisōs ear kaalikkare ke ej Messaia eo, Nejin Anij ear jilkintok ñan lọmọọren armej ro doon, ak ri Ju ro raar jab tōmak ke ej Messaia eo. Im raar kōṇaan joḷọk ijo ej rimle, ak ear etal ibwiljin armej ro im ear ilọk jān er. Im ilọk ñan Kapernaum, juon jikin ilo Galili. Armej ro eto aer pād iuṃwin kien kaṃakoko an Rom, im rekajoror in lo Messaia eo bwe en kaanemkwōj er. Aenōṃṃan ippaṃ. Bar kwe rikaki. Imaroñ ke kōjerbal wain waṃ, Saimōn? Eṃṃan. Ejjab naaj etal ke? Ejiṃwe ke? Kōnono ñan kōm. Kōnono ñan kōm. Kōnono ñan kōm. Jisōs, kōnono ñan kōm. Juon iien ear wōr ruo eṃṃaan raar wanlōñḷọk ñan tempel eo im jar. Juon Parisi im eo juon ri tōltōl eo wōj. Parisi eo ej make jutak im jar make iaan im ba, Ij kaṃṃoolol eok Anij bwe ña ij jab kallimarok, ij jab riab, ij jab ḷōñ āinwōt ro jet. Ij kaṃṃoolol eok bwe ij jab āinwōt ri tōltōl eo wōj in. Ij jitḷọk ruo alen ilo kajjojo wiik im ij lewōj juon ṃōttan joñoul jān aolepen oṇāā. Ak ri tōltōl eo wōj eo ej jutak ettoḷọk im ejjab reilōñḷọk ñan lañ, ak ej ubraro ubōn im ba, Anij kwōn tūriaṃo kake eō, juon ri jerọwiwi. Ij ba ñan koṃ, ri tōltōl eo wōj eo ejjab Parisi eo ear jiṃwe iṃaan mejān Anij ke ejjepḷaak ñan ṃweo iṃōn. Jabdewōt eo ej kautiej e make naaj kōttāiki. Im jabdewōt eo ej kōttāiki e make naaj kautiej e. Kwōn lemootḷọk jidik wa e ñan ijo eṃwilaḷ. Innām kwe im likao raṇe ṃōttaṃ koṃwin doorḷọk ko kaṇe emañor. Rikaki, kōm ar eañor aolepen boñ, ak ear ejjeḷọk kuṇaan. Ak eḷaññe kwōj ba, ekwe inaaj doorḷọk ok kaṇe. Jemes! Jon! Jemes, Jon, ketaktōk wañōnḷọk amiro im itok jipañ. Ṃōkaj. Kōmij jab maroñ kōn poub ippān ok ke. Kwōn ilọk jān eō, Irooj. Ña juon ri jerọwiwi. Kwōn jab mijak. Jān kiiō im ilọk kwōnaaj ri-eọñōd armej. Itok ñan ippa im roñjake aō naan. Roñjake im koṃ naaj mour. Koṃwin pukot Irooj im koṃ naaj loe. Koṃwin kūr ñan e ke ejja epaak. Eo ri jerọwiwi en oktak jān wāween mour eo an im barāinwōt ḷōmṇak eo an, im en oktak ñan Irooj im enaaj tūriaṃo kake. Bwe eṃōkaj an jeorḷọk bōd. Koṃ naaj eṃṃakūt ilo ami ṃōṇōṇō im diwōjḷọk ilo aenōṃṃan. Jisōs, Jisōs, kwōn jouj im kōmour ledik eo nejū emake wōt. Kwōn tūriaṃo kake. Ej 12 an iiō im eitōnnej. Jouj, jouj, kwōn itok ippa. Jairōs, joḷọk bōd. Jisōs. Emej ledik eo nejiṃ. En bōjrak aṃ kabuñbūruon rikaki ṇe. Kwōn jab mijak. Kwōn tōmak im ledik eo nejiṃ enaaj bar mour. Koṃwin jab jañ. Ledik in ejjab mej ak ej kiki. Nejū, kwōn jerkak. Leḷọk kijen bwe en ṃōñā. Roñjake eō. Koṃwin jab kōnnaanōk armej men in. Im ālikin men in, ej lo juon ri tōltōl wōj etan Matthew Livai, ej jijet turin kōjām in tōltōl wōj eo. Kwōn ḷoor eō. Im Jisōs ear wanlōñḷọk ioon toḷ eo, im aolepen boñōn eo ear jar ñan Jemān. Im ke Jon ear tak, ej āñintok ro rikaroran 22 im ṇa etaer rijjilōk. Saimōn, etan eo juon Piter, im Andru jatin, Jemes, im Jon, Pilip, im Bartolomio, im Matu, im Tomas, Jemes nejin Alpiōs, im Saimōn ṇa etan Zelotes, im Judas eo jein Jemes, im Judas Iskariot eo enaaj tokālik ketak Jisōs. Koṃ jeraaṃṃan koṃ rijeraṃōl, bwe ami aelōñ in Anij. Koṃ jeraaṃṃan koṃ eo koṃij kwōle kiiō, bwe koṃ naaj mat. Koṃ jeraaṃṃan koṃ eo koṃij jañ kiiō, bwe koṃ naaj ettōñ. Koṃ jeraaṃṃan ñe armej rej matōrtōr koṃ im joḷọk koṃ im ḷaktōpi koṃ, im ba bwe koṃ ri nana kōn wōt Nejin Armej. Koṃwin ṃōṇōṇō ilo iien rot in im limotak kōn lañlōñ, kōnke ewōr jenōkjej eḷap epojak ñan koṃ ilañ. Bwe āindein an kar ro jiṃṃaer kōṃṃan ñan ro ri kanaan. 16, 17, 18, 19, 20. Aolepen ṇe ewōr ippa. Ta ṇe kwōj ba? Jerata ñan koṃ ro ri ṃweiie kiiō, bwe eṃōj an kar eṃṃan kōjeemi. Ejjab kōṇaan bwe en ṃweiie, emaroñ wūdiākāk. Jerata ñan koṃ ro koṃij ettōñ kiiō, bwe koṃ naaj būroṃōj im jañ. Jerata ñan koṃ ñe armej otemjej rej nōbar koṃ, bwe ro jiṃṃaer raar kōṃṃan āindein ñan ro ri kanaan riab. Ak ij jiroñ koṃ ro rej roñjake kiiō, koṃwin iọkwe ami ri kōjdat. Kōṃṃan eṃṃan ñan ro rej matōrtōre koṃ. Kōjeraaṃṃan ro rej kọọle koṃ. Im jar kōn ro rej kōṃṃan nana ñan koṃ. Eḷaññe juon ej jebtake jepeṃ, kwōn oktak ñan jepān eo juon. Im eḷaññe juon ej bōk aṃ kope, kwōn bar leḷọk shirt eo aṃ. Kwōn leḷọk ñan aolep ro rej kajjitōk jabdewōt ippaṃ. Im eḷaññe ewōr eṇ ej bōk men eo ṃweieṃ, kwōn jab bar kajjitōke. Kwōn kōṃṃan ñan ro jet āinwōt aṃ kōṇaan bwe ren kōṃṃan ñan eok. Eḷaññe koṃij iọkwe wōt ro rej iọkwe koṃ, etke koṃij kōtmāne bwe koṃ naaj bōk jeraaṃṃan? Bwe ri jerọwiwi rej barāinwōt iọkwe ro rej iọkwe er. Im eḷaññe koṃij kōṃṃan eṃṃan ñan ro wōt rej kōṃṃan eṃṃan ñan koṃ, etke koṃij kōtmāne bwe koṃ naaj bōk jeraaṃṃan? Ri jerọwiwi āindein aer kōṃṃan. Etke emaroñ uñūri? Etke emaroñ kōnono ñan e? Ekajjookok. Jab. Koṃwin iọkwe ami ri kōjdat im kōṃṃan eṃṃan ñan er im leḷọk im jab watōk. Im enaaj ḷap ami jānejej bwe koṃ naaj nejin Anij Eutiej Tata. Bwe ej jouj ñan ro rejaje kaṃṃoolol im ro ri nana. Koṃwin tūriaṃo āinwōt an Jememi tūriaṃo. Lọmọọren kōm, Jisōs. Koṃwin jab ekajete ro jet im ejāmin ekajete koṃ. Koṃwin jab liaakḷọk im ejāmin liaakḷọk koṃ. Koṃwin joorḷọk bōd im enaaj jeorḷọk ami bōd. Kwōn tōl kōm ilo eḷ aṃ, Irooj. Leḷọk im enaaj lewōj ñan koṃ. Joñak eo koṃij joñak kake enaaj bar joñak kake ñan koṃ. Juon ri pilo ejjab maroñ in tōl bar juon ri pilo. Eḷaññe etōl, erro naaj jibōr wōtlọk ilowaan juon rọñ. Etke kwōj kalimjek peḷọk eo i mejān jeiṃ ak jatūṃ im jab ḷōmṇak kōn aḷaṇ ṇe i mejaṃ? Kwōn tōl kōm, rikaki. Kōn aikuj eok kiiō, Irooj. Eṃṃan wōt kōrā eo ear ketok eok im kaninin eok. Aet, eḷapḷọk an jeraaṃṃan ro rej roñjake naan in Anij im pokake. Ikōṇaan jeḷā kōn ḷein. Kwōḷak lale emaroñ ke Mesaia eo? Parisi in ear kūr Jisōs ñan kōjota ippān. Im Jisōs ear ilọk ñan ṃweo iṃōn im ṃōñā ippān. Koṃwin itok ajri raṇ im etal juon. Koṃwin pokake. Etal. Jet iien rejjab roñjake ak ekkā aer pokake. Ej ita ijin? Ijjab kanooj in jeḷā. Ta eṇ ej kōṃṃane? Eḷaññe armej in ej lukkuun juon ri kanaan, enaaj kar jeḷā wōn kōrā in ej uñūri. Im en kar bar jeḷā kōn jerọwiwi ko an. Ijeḷā wōn kōrā in, Saimōn? Ewōr juon men im ikōṇaan ba ñan eok. Ewōr ruo eṃṃaan reṃuri ippān juon ri lale ṃani. Juon eṃuri 500 jelba im eo juon 50. Ejjeḷọk juon iaerro emaroñ in kōpeḷḷọk ṃuri eo an, innām ear jeorḷọk ṃuri ko aerro jiṃor. Wōn iaerro enaaj ḷapḷọk an iọkwe? Aō ḷōmṇak enaaj eṃṃaan eo eḷapḷọk an jeorḷọk an ṃuri. Ejiṃwe aṃ uwaak. Kwōj lo kōrā in? Iar itok ñan ṃwiin iṃōm, kwaar jab letok dān in katutuk neō. Ak ear kwanne kōn dān in kōmjaaḷaḷ im kōṃōrā kōn kooḷan bōran. Kwaar jab karuwainene eō kōn mejenma. Ak jān āne eo iar itok ear jab jeṃḷọk an mejenmaik neō. Kwaar jab kapit bōra kōn oil. Ak kōrā in ear kapit aolepen neō kōn dān eñaj. Ij jiroñ eok bwe iọkwe in an eḷap ej kaṃool bwe eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko an relōñ. Ak ñan eo edik an jako, ewaḷọk an dik an iọkwe. Eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko aṃ. Aṃ tōmak ear lọmọọren eok, etal ilo aenōṃṃan. Im Jisōs ear itoitak im kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan kōn aelōñ in Anij. Im ro ri kaḷooran 12 rej ilọk ippān, im jet iaan kōrā ro ear kōmour er jān jetōb ettoon. Meri, āt eo juon Magdalene, Joana, lio ippān Kusas, ri kōṃṃan ṃōñā an Herod, im Susana. Ak Herod, eo Rom ear kāālōte bwe en irooj in Galili, ear likūt Jon Peptaij ilo prison kōn an lo notaan an pālele lio pāleen ḷeo jatin. Ewōr ta? Ke kōm ar tōparḷọk jikin kweilọk neen, juon kōtōltōl in ilomej ear diwōjtok. Armej eo emej ear make wōt nejin juon kōrā im ej ḷo pāleen. Ke Jisōs ej lo lio, ear tūriaṃokake, innām ear uñūr bọọk eo im ba, Likọeañ, ij ba ñan eok, kwōn jerkak. Innām ri mej eo ear jerkak, im Jisōs ear kōjepḷaake ñan jinen. Kajjitōk ippān. Ba, kwe eo ke Jon ear ba enaaj kar itok? Ak ta kōmin bar kōttar juon ke? Rikaki. Rikaki. Jon Peptaij ear jilkintok kōm ñan kajjitōk, eḷaññe kwe eo kwōn kar itok, ak kōmin bar kōttar juon ke? Jepḷaak ñan Jon im ba kōn men ko koṃ ar lo im roñjaki. Ro ri pilo rej loḷọkjeṇ, ro ri kūrro rej etetal. Im eḷap wōt an ṃōṇōṇō jabdewōt eo ejjab pere eō. Jouj, kotak eō. Itok ioon aera? Kwōj lo ke kiiō? Imaroñ lo Jisōs. Juon eṃṃaan ear ilọk bwe en jerine ko an. Im ke ear jerine ilo meḷaaj eo, jet reṃukūt iaḷ eo ijo rej etetal ioon. Im bauin mejatoto ko raar kañe. Im jet raar buñūt bwidej eddekake. Im ke ine ko raar juur raar aemedḷọk kōnke eṃōrā bwidej eo. Jet iaan ine ko raar buñūt bwiljin kālōklōk ko. Im kālōklōk ko raar eddek ippāer im kautiṃaik er. Im jet raar buñūt bwidej eṃṃan. Im ine ko raar eddek im kalle, 100 kōn juon. Rikaki, etke kwōj kōnono kōn parable ñe armej rej kobatok? Eṃōj lewōj ñan koṃ bwe koṃwin jeḷā kōn men ko rettino an aelōñ in lañ. Ak ñan ro jet renaaj bōk jeḷā ilo parable ko wōt, bwe ren kalimjeki ak rejjab loi, im kāroñjaki ak rejjab meḷeḷe. Eñin ej meḷeḷein parable in. Ine ej naan in Anij. Ine ko raar buñūt iaḷ eo rej āinwōt ro rej roñjake. Ak tepil ej itok im bōkḷọk naan eo jān būrueir bwe en bōbrae aer tōmak im bōk lọmọọr. Ine ko raar buñūt ijo eddekake rej āinwōt ro rej roñjake naan eo im bōk ilo ṃōṇōṇō. Bōtaab ejjab deḷọñ ilo būrueir. Jidik wōt iien aer tōmak. Im ilo iien eo kapo ej itok, reutḷọk. Ine ko raar wōtlọk ibwiljin kālōklōk ko rej āinwōt ro raar roñjake. Ak inepata ko im ṃweiuk ko im ṃōṇōṇō ko an mour in rej kapool er. Im leer rejāmin kalo. Im ine ko raar buñūt bwidej eṃṃan rej āinwōt ro rej roñjake naan eo im dāpiji ilo bōro eṃṃan im kipliie. Im rej kijenmej ṃae iien ej kalle leer. Ejjeḷọk eṇ ej tile an lamp im kalbubuki, ak likūti iuṃwin juon bed. Ak ej likūti ñan ijo ealikkar, bwe armej ren lo meram eo ñe rej deḷọñ. Jabdewōt men eo eṃōj ṇooje naaj kwaḷọke, im jabdewōt men eo eṃōj kalbubuki naaj lo im kwaḷọke ñan ijo emeram. Innām koṃwin kōjparok wāween ami roñjake, bwe eo ewōr ippān naaj leḷọk ñan e elōñḷọk. Ak eo ejjeḷọk jabdewōt ippān naaj bōk jān e men eo edik im ej ḷōmṇak an. Rikaki, jinem kab ro jatūm rej jutak nabōj, rej kōṇaan lo eok. Jineō im ro jatū rej ro rej roñjake naan eo an Anij im pokake. Juon raan Jisōs ear uwe ioon juon bọọj ippān ro ri-kaḷooran im ear ba ñan er, Jen jerakḷọk ñan ṃaḷo jabū eo. Ke rej jerakḷọk, Jisōs ear kiki. Rikaki! Rikaki! Jisōs! Jenañin mej wōt jidik. Ej jino an etteiñ dān, jenaaj aolep im maḷoñ. Rikaki, lọmọọren kōm. Ewi ami tōmak? Im raar jerakḷọk ñan Gadara, ej pād itujabōn lọmeḷ eo jān Galili. Jisōs, Nejin Anij Utiej Tata. Ta eo kwōj aikuji ippa? Ij akweḷap ñan eok, kwōn jab keñtaan eō. Etan eto etaṃ? Legion. Irooj, kōmij akweḷap ñan eok, kwōn jab jilkinḷọk kōm ñan jikin eñtaan im ilaḷ tata. Kwōn kōtḷọk aṃ deḷọñ ilowaan pik kaṇ. Rọọltok! Bōjrak! Bōjrak! Innām tiṃoṇ ko rej jutakḷọk jān ḷeo im deḷọñ ilowaan pik ko. Kwōn etal ijin ijin. Kwe ri-anij in. Etal ijin kōm. Kwōn etal ijin jikin in. Etal ijin kōm. Kwōn etal ijin ijin. Ij wōj ippaṃ, ijoko kwōj etal ieḷọk. Kwōn āñin eō, ij wōj ippaṃ. Kwōn jepḷaak ñan ijo jikūṃ im kōnnaan kōn men ko Anij ear kōṃṃani ñan eok. Jisōs im rijjilōk ro rej makeḷọk iaer ñan Bethsaida. Ke jarlepju eo raar roñ kōn men in, raar ḷoore. Ke epaak an tulọk aḷ, Piter eba, Rikaki, Kwōn jilkinḷọk armej rein bwe ren maroñ ilọk ñan bukwōn ko im ṃōko repaak ijin ñan aer kappok kijeer im jikin aer pād, bwe ijin āne jeṃaden. Koṃwin leḷọk kijeer bwe ren maroñ in ṃōñā. Ak ewōr wōt ippaṃ ḷalem wōt loaf im ruo ek. Kaṃṃoolol eok Irooj Anij, Kiiñ in lañ im laḷ, eo ej letok bread jān laḷ. Wōn ña ilo an armej ba? Jet rej ba bwe kwe Jon ri-peptaij. Jet rej ba ke kwe Elaija. Ak bar jet rej ba kwe juon iaan ri-kanaan ro ṃokta eo ebar mour. Ak koṃ, wōn ña ilo ami ba? Kwe Mesaia an Anij. Koṃwin jab kōnnaanōk jabdewōt kōn men in. Nejin armej enaaj kanooj eñtaan im renaaj joḷọke. Renaaj liaakeḷọk e ñan mej. Im ilo raan eo kein kajilu enaaj jerkakpeje. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ewōr ke iaami ej ḷoor eō? Rikaki, inaaj ḷoor eok. Ak ṃoktata, kōtḷọk etal in, naaj iọkwe baaṃle eo aō. Eo ej jino kapidodo būrej kōn plao im ekōṇaan wōt reilikḷọk, ejjab kar ñan aelōñ in Anij. Eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa en kaarmejjet e make, ineek aṃ debwāāl raan otemjej im ḷoor eō. Eo eḷap an kōjparok mour eo an make enaaj jako jāne. Ak eo ejaje mour eo an kōn wōt ña naaj lọmọọren e. Ta tokjān eḷaññe ewōr men otemjej i laḷ ippān juon armej ak e make ejorrāān im jako? Eḷaññe juon armej ej jook kake eṃ kōn katak ko aō, innām Nejin armej enaaj bar jook kake e ñe enaaj itok ilo aiboojoj eo an kab aiboojoj an Jemān im enjeḷ ro rekwōjarjar. Ij jiroñ koṃ, ewōr jet rej pād ijin rej jāmin mej ṃae iien eo eṃōj aer lo aelōñ in Anij. From its hills. Innām Jisōs ej bōk Jon, Jemes, im Piter ippān, im wanlōñḷọk ilo toḷ ñan jar. Ke ej jar, turin mejān ear kanooj in oktak im nuknuk ko an raar ejjatōltōl aer mouj. Im lo, ruo eṃṃaan rej bwebwenato ippān. Moses im Elaija raar wanlaḷtak ilo aiboojoj eo an lañ. Kwōnaaj kajejjet pepe eo an Anij. Kwōnaaj mej ilo Jerusalem. Ke rej ilọk, Piter ear ba ñan Jisōs, Rikaki, eṃṃan wōt ad pād ijin. Kōm naaj kōṃṃan jilu eṃ nuknuk. Juon iṃōṃ. Ke Piter ear kōnono wōt, juon kōdọ ear waḷọk im kalluur er. Im ro rūkaḷoran rej lōḷñọñ. Im juon ainikien jān kōdọ eo ear ba, Eñin Nejū eo eṃōj aō kāālōte. Koṃwin roñjake. Rikaki, rikaki, jouj im jipañ ḷaddik in nejū. Jouj, jouj, jipañe. Ej make wōt nejū. Iar akweḷap ñan ro rūkaḷoran bwe ren kajutakḷọk jetōb ettoon jāne, ak raar jab maroñ. Eḷap ami bōd im jab tōmak. Ewi toon aō aikuj in pād ippemi? Bōktok ḷaddik ṇe nejiṃ. Lale mejān, ej kaalikkar ke emour. Ekabwilōñlōñ wōt. Katakin kōm kilen jar, āinwōt an kar Jon katakin ro rūkaḷoran. En āindein ami jar. Jememwōj ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Ren kōṃanṃan ankilaṃ ioon lañ barāinwōt ioon laḷ. Kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Kwōn joḷọk amwōj ṃur ippām, āinwōt am joḷọk an armej ṃur ippām. Im jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak kwōn lọmọọren kōm jān eo enana. Kajjitōk, im koṃ naaj bōk. Kappukot, im koṃ naaj loe. Kaḷḷaḷḷaḷ im aor enaaj peḷḷọk ñan koṃ. Bwe ro otemjej rej kajjitōk renaaj bōk. Im eo ej kappukot enaaj loe. Im aor enaaj peḷḷọk ñan eo ej kaḷḷaḷḷaḷ. Ewōr ke iaami ḷōṃa enaaj kar leḷọk ñan nejin juon serpent ñe ej kajjitōk ek, ak medāpep ñe ej kajjitōk juon lep ke? Meñe koṃ ri nana, ak koṃ jeḷā leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejimi. Innām enaaj ḷapḷọk an Jememi ilañ leḷọk Jetōb Kwōjarjar ñan ro rej kajjitōk ippān. Ij ba ñan koṃ men in, koṃwin jab inepata kōn kijemi ñan kōjparok ami mour, ak kōn ballemi ñan kōjparok ānbwinnemi. Bwe mour eaorōkḷọk jān ṃōñā, im ānbwin eaorōkḷọk jān nuknuk. Kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn jekad ko. Rejjab jeor im rejjab ṃadṃōd, ejjeḷọk aer ṃōn ṃweiuk im ekkan. Ak Anij ej naajdik er. Ekanooj in ḷapḷọk ami aorōk jān bao in mejatoto ko. Wōn iaami kōṇaan inepata, emaroñ kaitokḷọk an mour? Eḷaññe koṃij jab maroñ kōṃṃan juon men edik, etke kwōj inepata kōn men ko jet? Kōḷmānḷọkjeṇ kōn kieb ko ekōjkan an eddek. Rejjab jerbal im aikuj balle. Bwe Solomon ilo aiboojoj eo an ear jab lōtlōt āinwōt juon iaer. Ñe Anij ear kalōtlōt mar ko rej eddek rainin im ilju joḷọk ilo kijeek, ta ejāmin ḷapḷọk an kalōtlōt koṃ ke? O, etke koṃ edik ami tōmak? Kwōn kaḷapḷọk aṃ tōmak. Eḷaññe ami tōmak kar dettan wōt ineen mustard, koṃ naaj kar maroñ in ba ñan wōjke kileplep in, kwōn tep im bar eddek lọjet, im enaaj kar pokake koṃ. Eṃool men in ḷakatip ko renaaj waḷọk wōt. Ak jerata ñan eo rej itok ñan e. Eṃṃanḷọk ñe en kar wōr eṇ ej lukwōj juon dekā ejṃaan ñan ilo kōnwaan im joḷọk ilọjet, jān an kōṃṃan bwe juon iaan rein reddik ren jerọwiwi. Ewi wāween aelōñ in Anij? Ej āinwōt in. Juon eṃṃaan ej bōk juon ineen mustard im kalbwini ilo meḷaaj, im ej eddekḷọk im erom juon wōjke, im bao in mejatoto rej eel ilo ra ko. Ij jab jeḷā ta eo ej kōnono kake. Etke koṃij ṃōñā im idaak ippān ri tōl owōj ro im ri jerọwiwi ro? Armej ro rāejmour rejjab aikuj taktō, ak ro wōt renañinmej. Iar jab itōn kūr ro rej watōk er ruwānōk ñan ukeḷọk, ak ro ri jerọwiwi. Jouj im ba ñan kōm kōn aelōñ in lañ. Koṃwin jab mijak meñe koṃ iiet, bwe Jememi eṃōṇōṇō in lewōj aelōñ eo an ñan koṃ. Koṃwin wiakake aolepen ṃweiemi im leḷọk ṃani ko ñan ro ri jeraṃōl. Kōpooj nien ṃani ko rejāmin ṃoḷḷọk im kōjparok men ko ṃweiemi ilañ, ijo rejāmin iietḷọk. Bwe ejjeḷọk ri kọọt emaroñ in kọọti, im ejjeḷọk dile emaroñ in kọkkuri. Bwe ijo men ko ṃweiemi rej pād ie, ijo būruemi enaaj pād ie. Kōrā eṇ, eṃōj aṃ mour jān nañinmej eo aṃ. Reiḷọk, lale, emour kōrā eṇ. Ej juon men in bwilōñ. Lale, emour. Itok im lale. Nōbar ñan kwe Irooj. 10 raan itok iiō in an kōjparok eok, rūkaki. Ewōr jiljino raan jej aikuj in jerbal ie. Im koṃwin itok ilo raan kein ñan bōk ājmour, ak en jab ilo raan in Jabōt. Koṃ ri jeḷā ṃoṇ. Jabdewōt iaami ejjeḷā kidu tañki eo nejin im āñinḷọk bwe en keidaake ilo raan in Jabōt. Kiiō eñin juon iaan ro jān bwijin Ebream eo Setan ear liāpe eomin 18 iiō ko. Ta ejjab mālim in kōtḷọk eō ilo raan in Jabōt ke? Rikaki eṃṃan, ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Etke kwōj likūt eō eṃṃan? Ejjeḷọk juon eṇ eṃṃan, Anij wōt. Kwōjeḷā kien ko. Rej ba kwōn jab ḷōñ. Kwōn jab uror, kwōn jab riab. Kwōn kautiej jinōṃ im jemōṃ. Kwōjeḷā, jān ke iar dik, iar pokake aolepen kien kein. Ewōr juon men eo kwōj aikuj in kōṃṃane. Kwōn wiakake aolepen men ko ṃweiōṃ im leḷọk ṃani ko aṃ ñan ro ri jeraṃōl. Im kwōnaaj ṃweie i lañ itok im ḷoor eō. Ak kōm ri-wiakake ṃweik, kōm ṃweie. Ekanooj in pen an juon ri ṃweie deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Epenḷọk an juon ri ṃweie deḷọñ ilo aelōñ in lañ jān an juon kidu kamel deḷọñ ilo juon raṇ in metal. Innām, wōn enaaj maroñ in mour? Men eo armej ejjab maroñ in kōṃṃane, Anij emaroñe. Bwe lukkuun ñāāt eo ej itok aelōñ in Anij? Aelōñ in Anij ejjab itok ilo juon wāween eo jemaroñ in loe. Ejjeḷọk juon enaaj ba, "Reitok, ijjuo eo," ak "Eñe ej iiō." Kōnke aelōñ in Anij ej pād ilo koṃ. Enaaj wōr juon iien koṃ naaj kōṇaan bwe koṃwin maroñ in lo juon iaan raan ko an Nejin Anij. Ijoke koṃ ban loe. Āinwōt an jarom kōmeram mejatoto im aolep lañ ko rej romaak jān jabōn ñan jabōn, naaj āindein Nejin armej ilo raan eo an. Ijoke ej aikuj in ḷap an eñtaan ṃokta im armej in raan kein renaaj kōjekdọọne. Eḷap ami jeraaṃṃan ilo men ko koṃij loi, bwe ij jiroñ koṃ, elōñ ri kanaan im kiiñ ro raar kōṇaan lo men ko koṃij loi, ak raar jab. Im raar kōṇaan roñjake men ko koṃij roñ, ak raar jab. Ta eo kōmin kōṃṃane? Ta eo jeje ko rej ba? Ekōjkan aṃ ḷōmṇak kaki? Kwōn iọkwe aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, kōn aolepen aṃ kajoor, im kōn aolepen aṃ ḷōḷātāt. Im kwōn iọkwe ri turuṃ āinwōt aṃ iọkwe eok make. Ejiṃwe aṃ uwaak, kwōn kōṃṃane men in im kwōnaaj mour. Wōn eo ri turu? Ejjab ri tariṇaeran. Ak Jisōs. Ear wōr juon eṃṃaan ear wanlaḷḷọk jān Jerusalem ñan Jeriko. Im ke jet ri kọdọñ raar jibwe, raar utūk an nuknuk im ṃane, im ilọk jāne, ṃōttan wōt jidik emej. Innām ejāde juon pris ej wanlaḷḷọk ilo iaḷ eo. Im ke ej lo ḷeo, ear eḷḷāḷọk jāne im etal wōt. Barāinwōt juon ri Livai ear itok ijotok im kepaak ḷeo im kalimjeke, innām etal wōt jāne. Ak juon ri Sameria ri itoitak ej itok ijotok im ioone, im ke ej loe, etūriaṃo kake. Im ear ilọk ñan ippān im lutōk oil im wain im kori kinej ko an. Im ear ektake ḷeo ioon tañki eo im bōkḷọk ñan iṃōn ruwamāejet. Raan eo juon ear leḷọk ruo ṃani silver ñan ḷeo ej lale ṃweo im ba en kōjparoke. Ñe inaaj jepḷaaktok inaaj kōḷḷāwaj dettan eo kwaar kōjerbale ñan e. Im wōn iaer jeil kwōj ḷōmṇak ej ri turin ḷein raar kowadoñe? Ej eo ear jouj ñan e. Kwōn ilọk im kōṃṃan āinwōt in. Koṃwin kōtḷọk an ajri ro itok ñan ippa im jab kabōjrak er. Kōnke aelōñ in lañ ej an ro āinwōt er. Ṃool ij ba ñan koṃ, jabdewōt eo ejjab bōk aelōñ in Anij āinwōt juon ajri eban deḷọñe. Jabdewōt eo ej bōk ajri in ilo eta ej bōk eō. Im jabdewōt eo ej bōk eō ej barāinwōt bōk eo ear jilkintok eō. Bwe eo ediktata ibwiljimi ej eo eḷaptata. Ta in ewaḷọk? Ta in? Jisōs ri Nazaret, eñṇe etok. Jisōs! Jisōs! Nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake eō! Ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Ikōṇaan bwe in loḷọk ijeṇ. Kwōn loḷọk ijeṇ. Aṃ tōmak ear kemour eok. Imaroñ in loḷọk ijeṇ. Imaroñ in loḷọk ijeṇ. Imaroñ in loḷọk ijeṇ. Ke Jisōs ej ilọk ilo iaḷ eo an ñan Jerusalem, elōñ armej raar ioone. Rej kajjitōk ippān bwe en kwaḷọk iaḷ eo ñan mour indeeo im en ḷapḷọk an katakin er kōn ailikin Anij. Eṃool armej in ej juon ri kanaan. Innām armej ro raar jino aer jeḷā ke Jisōs ej Irooj. Ilo Jeriko ear wōr juon ri tōl eo wōj eutiej etan Zakiōs. Ear kōṇaan bwe en lo Jisōs im ear wanlōñe juon wōjke bwe en jab pinjak mejān. Ṃōkaj im tōlōñtak, Zakiōs, bwe ij aikuj in pād ṃweo iṃōṃ rainin. Iṃweo iṃō? Etke Zakiōs ear maroñ in jeḷā kajjien Jisōs? Roñjake. Inaaj leḷọk jimattan in men ko ṃweiō ñan ro ri jeraṃōl. Eḷaññe elōñ eṇ iar kọọte, inaaj kōḷḷā ñan e emān alen an ḷapḷọk. Ij jab tōmak men in. Juon ri tōl wōj ej kōḷḷā tō ko an. Eban. Rainin emoottok lọmọọr ñan ṃwiin, kōnke kwōj barāinwōt jān bwijin Ebream. Bwe Nejin armej ear itok bwe en pukot im lọmọọr ñan ro rejako. Roñjake. Jej ilọk ñan Jerusalem. Ijo men otemjej ri kanaan ro raar je kōn Nejin armej renaaj jejjet. Renaaj leḷọk e ñan ri aelōñ ko. Renaaj kajjirere kake im renaaj kọkkure im eṃṃoje. Renaaj deñḷọk e ṃane. Ijoke ilo raan eo kein kajilu enaaj jerkakpeje. Meñe Jisōs ear jeḷā kōn an naaj aikuj in mej kōn jerọwiwi ko an armej, ear wōnṃaanḷọk wōt im etal ñan Jerusalem. Ear jilkinḷọk ruo iaan ro rikaḷoran ñan āñintok juon donkey. Ke ear uwe ioon im ilọk, jelep Ju eo raar laṃōj im nōbar Anij, kwaḷọk ke Jisōs ej Kiiñ kōn men ko reḷḷap raar loi. Rikaki, kwōn ba ñan ro rikaḷoran bwe ren ikōñ. Ij ba ñan koṃ bwe ñe renaaj ikōñ, dekā ko make renaaj jino aer laṃōj. Aenōṃṃan ilo lañ im aiboojoj ñan eo eutiej tata. Ke Jisōs ear epakeḷọk Jerusalem, im ke ej loe, ej jañūti. Eḷaññe rainin kwaar jeḷā kōn iaḷ eo ñan aenōṃṃan ak kwaar likjab in loe. Bwe raan ko rej itok wōt ñe ro rej kōjdat eok renaaj kōṃṃan oror im kapool eok im bar e ipeḷaakim otemjej. Im ilowaan oror eo aṃ renaaj kọkkure eok, kwe im ro nejiṃ. Rejjabin likūt juon ejṃaan ioon doon, kōnke kwaar jab kile iien eo Anij ear itōn lọmọọren eok. Tempel eo ekwōjarjar ilo Jerusalem ear jikin wiakake ijellọkin aer kōjerbale ñan jikin kabuñ. 566, 900, 11, 12, 13, 14, 16, 18, 19, 20, 21, Eṃōj je, bwe ṃweo iṃō ej iṃōn jar, ak koṃ ar ukōte bwe en iṃōn kūttiliek an ro rūkowaruṃ. Ibwiljin ri-utiej im rūkaki ro an kabuñ, elōñ raar jab errā ippān doon kōn an armej ro kwaḷọk ke Jisōs ej kiiñ. Ijeḷā elōñ armej rej reel ippān im ba bwe e ej kiiñ. E kiiñ? Ej kiiñ in ri-kọọldeñ, ḷōñ im ri-kọọt. Eṃōj an lo an jouj ṃokta. Rej itok im kōṃṃan aer make kōj im etal. Rej meḷọkḷọk er. Kwōn jab pilo. Ro rej ḷoore relōñḷọk jān ṃokta. Armej rej kautiej e. Im ej ḷōmṇak ej juon kiiñ. Ij lewōj aō naan in kakkōl. Eḷaññe armej in enaaj ḷapḷọk an kọkkure aenōṃṃan, ña inaaj pukot eok. Bōlen emaroñ ṃool. Ak ej iien bwe jen juṃae ri-Kalili in. Raan ñan raan Jisōs ej kōnono ṇae elōñ iaan skrib ro im Parisi ro. Bar ej katakin kōn kien, ak er make rej jab ḷoor kien ko. Ke ej pād ilo tempel eo, Jisōs ear lo juon kōrā ej eramōl im ej lo pāleen. Eḷap an dit. Ej jabañ ruo jāān kaba. Kwō jāmin letok eḷapḷọk ke? Ij jiroñ koṃ, ilo ṃool kōrā in ej eramōl ear likūt eḷapḷọk jān aolep ro jet. Kōnke ro jet raar jaba wōt jān bwe en men ko ṃweier. Ak liin, meñe ej eramōl, ear leḷọk men otemjej enaaj kar mour kake. Kwōn ba ñan kōm, emaroñ tōn kwōj kōjerbale ñan aṃ kōṃṃani men kein? Kwōn ar kōmaroñ kaki? Kiiō in ṃōk kajjitōk juon men ippaṃ. Koṃwin kōnnaan kiiō, ke Jon ear peptaij, ear bōk jān wōn, Anij ke ak armej? Kiiō enaaj iaad? Eḷaññe jenaaj ba jān Anij, innām enaaj ba, etke koṃ ar jab tōmak Jon? Eḷaññe jeba jān armej, jarlepju in enaaj kade kōj. Kōnke rej lukkuun tōmak bwe Jon ej juon ri-kōnnaan. Ejjeḷọk aṃ jeḷā ej itok jān ia. Bar ña iban ba ñan koṃ kōn maroñ eo ij kōṃṃane men kein kaki. Juon eṃṃaan ear kalbwin juon jikin kallib in grep. Ear leḷọk ñan jet armej bwe ren kōjerbale. Innām ear ilọk im to an jako jān aelōñ eo an. Ke ejejjet iien aini jikin kallib eo, ej jilkinḷọk juon ri-karijer ñan ri-jerbal ro. bwe ren leḷọk ñan e kōjaan jān jikin kallib eo an. Ak ri-jerbal ro raar deñḷọk im kōjepḷaake kōn ejjeḷọk jabdewōt. Im ear bar jilkinḷọk juon ri-karijer. Ijoke ri-jerbal ro raar bar deñḷọke, kōjekkake, im bar kōjepḷaake ak ejjeḷọk jabdewōt ippān. Innām ear bar jilkinḷọk ri-karijer eo kein kajilu, im ri-jerbal ro raar kọkkure im joḷọke. Innām ḷeo an jikin kallib eo ear ba, inaaj et kiiō? Inaaj jilkinḷọk nejū eo ej itōnbōro ippa. Ijeḷā renaaj kautiej e. Ak ke ri-jerbal ro raar loe, rej ba ñan doon, ḷein nejin ḷeo an jikin kallib in. Jen ṃane innām jikin kallib in enaaj ad. Wōnṃaanḷọk wōt, Irooj. Innām raar joḷọk jān jikin kallib eo im raar ṃane. Innām ta eo ḷeo an jikin kallib eo enaaj kōṃṃane ñan ri-jerbal ro? Enaaj itok im ṃan er im enaaj leḷọk jikin kallib eo ñan bar jet ri-jerbal. Innām ta meḷeḷein jeje kein? Dekā eo ri-kar ro raar kōjekdọọne ej dekā eo eḷaptata tokjān. Jabdewōt eo ej wōtlọk ñan ioon dekā in enaaj pedakilkil. Im ñe dekā in ej buñi juon armej, armej in enaaj tipdikdik. Rikaki, kōm jeḷā men ko kwōj ba im katak in armej rejiṃwe. Kōm jeḷā bwe kwōj jab ḷōmṇak diktok in armej ak kwōj katak in armej ṃool eo kōn ankilaan Anij. Jiroñ kōm, ilo ad ewōj ñan irooj ḷapḷap in Rom, emenin ke juṃae kien ak jab? Kōjparok, Irooj, ej kajjioñ in etaak eok. Letok ṃōk juon ṃani jelba. Etan wōn kab annañin wōn e ie? Sisa. Innām leḷọk ñan Sisa men ko an Sisa, im leḷọk ñan Anij men ko an Anij. Kiiō ke epaak kwōjkwōj in bread ejjab kauwe ñan katok kōn men in kijoone. Jisōs ej jilkinḷọk Piter im Jon iṃaan ñan kōpooj kwōjkwōj in kijoone eo. Eḷap aō kar kōṇaan ṃōñā kwōjkwōj in kijoone in ippemi ṃokta jān aō eñtaan. Ij ba ñan koṃ, ij jāmin bar keememej kwōjkwōj in ṃae iien kaṃool eo ilo aelōñ in Anij. Ij kaṃṃoolol eok, O Irooj aō Anij, Kiiñ in lañ im laḷ. Kwe eo kwōj letok unin mour. Koṃwin bōke im idaak jāne. Bwe ij ba ñan koṃ, ij jāmin ilimi wain in ṃae iien aelōñ in Anij ej itok. Kaṃṃoolol eok, O Irooj aō Anij, Kiiñ in lañ im laḷ. Kwe eo kwōj letok bread in mour jān laḷ. Eñin ānbwinniū najaje kōn koṃ. Koṃwin kōṃṃane men in ilo ememej eō. Kab in ej bujen eo ekāāl eṃōj kapene kōn bōtōktōkū eo enaaj tọọrḷọk kōn koṃ. Ak lale ṃōk, eo ej ketak eō ej pād ijin ilo tebōḷ in ippa. Bwe Nejin armej enaaj mej ekkar ñan pepe eo an Anij. Ijoke eḷap an naaj jerata armej eo enaaj ketak e. Kwōn kajjitōk in, wōn eo ej kōnono kake? Irooj, ṇae wōn eo? Ij jāmin etal jān kwe. Bwe eo eutiej tata iaami ej aikuj āinwōt eo edik tata. Im eo ej ri tōl ej aikuj in mour āinwōt juon ri karijer. Wōn eo eutiejḷọk? Eo ej jijet wōt im ṃōñā ke? Ak eo ej kōṃṃanḷọk kijen? Eo eutiej ej jijet wōt ṃool. Ijoke ij pād ilubwiljimi āinwōt juon ri karijer. Koṃ ar pād wōt ippa iuṃwin aolepen iien mālejjoñ ko aō. Im āinwōt ke Jema ear kōmaroñ eō bwe in Irooj, innām ij barāinwōt kōṃṃan ejja wāween in wōt ñan koṃ. Koṃ naaj ṃōñā im idaak ilo tebōḷ eo aō ilo aelōñ eo aō. Im koṃ naaj jijet ioon tūroon ko im ekajeto 12 bwijin Israel. Ejjeḷọk enaaj ketak eok. Saimōn, Saimōn, kwōn roñjake. Eṃōj an Setan bōk mālim in mālejjoñe koṃ āinwōt an juon ri kallib kōjepel wiit jān kilin wiit. Ak eṃōj aō jar kōn eok Saimōn, bwe aṃ tōmak en jab jako. Im ñe kwōj bar oktaktok ñan eō, kwōn kakajoor ro jeiṃ im jatūṃ. Irooj, ipojak in wōj ippaṃ im mej eok ilo kalbuuj. Im barāinwōt mej ippaṃ. Ij ba ñan eok Piter, ejāmin nikkūr kako ṃae iien eo eṃōj aṃ kaarmejjete jilu alen im ba kwōjaje kajjieō. Ke iar jilkinḷọk koṃ ilo ejjeḷọk ṃani, iep ak juj, koṃ ar kaikuj? Ejjeḷọk, ejjeḷọk men in aikuj. Ak kiiō jabdewōt eo ewōr an nien ṃani en bōke. Im eo ejjeḷọk an jāje en wia kake an kọpe im wiaik juon. Ij ba ñan koṃ, eṃōj je ilo jeje ko im raar kobaike ippān ro ri nana. Im men ko raar je kōn eō epaak aer jejjet. Lale ṃōk, ruo jāje e Irooj. En bwene. Im council eo an elder ro raar kweilọk ñan pukot juon wāween eo ñan ketak Jisōs. Setan ear makūtḷọk ippān Judas, etan eo juon Iskariot, ear juon iaan ri kaḷoor ro 12. Ear pukot juon iien eṃṃan ippān elder ro ñan ketak Jisōs. Jisōs ear eṃṃakūt jān Jerusalem im ilọk ñan toḷ Opet ñan an jar. Koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Judas Iskariot ear ketak Jisōs kōn 10 ṃōttan silver. Jisōs ear jeḷā bwe awa emettok ñan an mej kōn jerọwiwi ko an, im ear jar. Jema, eḷaññe ankilaṃ, kwōn bōk kab in jān eō. Bōtaab en jab ankilaō ak en ankilaṃ. Im juon enjeḷ jān lañ ear wiatok ñan e im kakajoor e. Im men ekaduin ear ipepeḷọk āinwōt pilñilñiñ in bōtōktōk ewōtlọk ioon bwidej. Etke koṃij kiki? Jerkak im jar bwe koṃwin jab po ilo kapo. Jutej. Kwōj keetake Nejin Armej kōn mejān make? Irooj, kōmij jekeer kōn jāje. Itok im jibwe. Jab āindein. Lukkuun kabwilōñlōñ. Etke koṃij itok kōn jāje im kein dañdañ āinwōt ke ña juon rikọkkure kien? Iar pād ippemi aolepen raan ilo tempel eo, ak koṃ kar jab jibwe eō. Ak eñin ej awa eo ñan koṃ bwe kajoor an marok en jerbal. Koṃwin jibwe. Koṃwin lukkuun bare. Ri tariṇae ro raar bōke ñan jikin ekajet im deñḷọke. E kiiñ eo an ri Ju ro. Jiroñ kōm ta eo enaaj waḷọk. Kwaar itōn lọmọọren kōm ke, Irooj? Kwaar itōn lọmọọren kōm. Ḷein ear barāinwōt pād ippān Jisōs. Ledik eṇ, ilukkuun jaje kajjien. Ña iar lo ippān. Ña ri-karijer eṃṃan. Ej etaṃ ḷōmṇak ñe kwōj deilōñḷọk ñan juon armej. Kwōj barāinwōt juon iaer. Ejjab ña eo. Ejjeḷọk kajjitōk bwe ḷein ear pād ippān Jisōs, kōnke ej barāinwōt juon ri Galili. Ak kwōn ilọk. Ij jab jeḷā ta eo kwōj kōnono kake. Jisōs ear oktakḷọk im kallimjek Piter. Im Piter ear keememej naan ko an Irooj ke ear ba, Ṃokta jān an kako ikkūr rainin, kwōnaaj karmejjet eō jilu alen, im kwōnaaj keememej eō. Irooj, iar kar pād wōt ippaṃ im mej kōn eok. Ak kiiō iar oktak jān eok im karmejjet eok. Wōn ear joḷọk bōd an ro jemed ilo ad kar kajuṃae naan ko an? Wōn ear inepata ippāer? Ear jab kọkkure er kōn iọkwe eo an ñan koṃ im kōn bujen eo an an pokake ear kaanemkwōj koṃ. Wōn edeñḷọk eok, ba ṃōk? Kwōn ba wōn enaaj bar deñḷọk eok. Bōjrak. Bōjrak, ij ba. Bōktok e ñan iṃaan council. Etal. Rūtto ro ilo council an kabuñ raar kweilọk ñan kajjitōkin Jisōs. Kwōn ba ñan kōm, lukkuun kwe Mesaia eo ke? Eḷaññe iba ñan koṃ, koṃ ban tōmak eō. Im eḷaññe inaaj kajjitōkin koṃ, koṃij jāmin uwaak eō. Ak iien in Nejin armej enaaj jijet ituan bwijmaroñ in Anij ekajoor bōtata. Kwe eo ke, Nejin Anij? Ejiṃwe aṃ ba. Kwōnaaj leḷọk maroñ ñan e bwe en kōnono. Ewōr juon. Kōm aolep ear roñ ta ko ear ba. Jenaaj bōkḷọk e ñan ippān Pailat. Urakwōj. Im raar āñinḷọk e ñan Pontius Pailat, eo ej make wōt nana iaan aolep kobnaan an Rom. Pailat make eṃōj an kōmej tọujin armej kōn mej eo eruṃwij kūtien ilo an debwāāl er. Im ta kōṇaan eo ami ijin ilo awa in ke ejibboñ? Kōm ar lo an ḷein tōl pilouk armej ro aṃ. Ear kōṃṃan poktak ilowaan tempel eo. Ta enaaj men in kaje eo an? Keeñtaan e. Āinwōt ij jab lo unin liaakḷọk ḷein, ejjeḷọk unin. Kōmij lo ruōn, ej jiroñ kōm bwe kōmin jab wōj ñan irooj in Rom. Ej likūt e make Mesaia eo, juon kiiñ. Juon kiiñ? Kwe ke kiiñ an ro ri-Ju? Āinwōt aṃ ba. Ear jino katak ko an ilo Galili im kiiō emoottok ijin. Ilo Galili? Ḷein ej juon ri-Galili. Kōn kajjitōk in, jenaaj leḷọk ñan Herod bwe en kajjitōkin e. Bwe epād ilo Jerusalem, epād ke? Bōkḷọk ñan Herod. Wōn kwe ke kwōj ba? Wōn ro kwōj ba rej aṃ rikaḷoor? Elōñ rej ba kwōj kōṃṃan men in bwilōñ ko. Kōṃṃane juon ṃōk ñan ña. Aō Irooj, e ej pukot aolep armej. Eba ke e kiiñ. Armej in ej kiiñ? Irooj eṇ. Koṃwin lukkuun dekḷọk. Kōjepḷaak e ñan ippān Pailat, ej an jerbal. Ḷein ejjeḷọk ruōn bwe en mej. Ak inaaj ba ren deñōte im kōtḷọke Kwōj aikuj in kōtḷọk juon eṃṃaan ñan kōm ilo iien kwōjkwōj in kijoone in. Kōtḷọk ñan kōm Barabas. Aet. Eṃṃan, koṃwin bōk ḷein. Aet, kōtḷọk ñan kōm Barabas. Kwe, kwe, roñḷọke. Ak raar wōnṃaanḷọk wōt im kōmaat joñan aer laṃōj bwe ren debwāāle Jisōs. Innām Pailat ear errā bwe en mej Jisōs. Ear kanooj Barabas, ḷeo raar kajjitōkini, eo im ear pād ilo prison kōn aō kar urur, im kōtḷọk Jisōs bwe ren debwāāle. Kālōñḷọk, koṃwin kālōñḷọk, koṃwin roñḷọk, roñḷọk. Roñḷọk. Roñḷọk, jab kepaake. Kālōñḷọk, koṃwin kālōñḷọk. Roñḷọk, koṃwin roñḷọk. Kōṃṃan iaḷ. Etal jān ijeṇe. Kwe, kālōñḷọk. Kwōj jab roñ kālōñḷọk ke? Kwe, kwe ṃōk jān ijeṇe, kwōj roñ ke? Ṃōk jān ijeṇe. Jerkak! Jerkak! Roñḷọk! Kwe, kōrōt aṃ. Etan Saimōn ri Sairini. Itok ṇe ta ba. Kwe, neke. Karim eṃṃakūt. Jab pine iaan ṇe. Kālōñḷọk! Kālōñḷọk! Kwōn kālōñḷọk! Kōm būroṃōj kōn kwe Irooj, kōm būroṃōj. Kwōn idaak, idaak. Idaak Irooj. Kōrā in Jerusalem, koṃwin jab jañūt eō, ak koṃwin jañūt koṃ make im ajri ro nejimi. Bwe eḷaññe rej kōṃṃan men kein ilo iien eo aḷaḷ ej maror wōt, ta eo renaaj kōṃṃane ñe eṃōrā? Anij en jipañ eok. Kōm naaj jar kōn eok. Tok ie, ie, ṃōkaj, ṃōkaj. Kwe kiiō, etal. Kōṃṃan, kōṃṃane, ṃōkaj, ṃōj. Ṃōkaj. Kiiō, kōṃṃakūti. Kōṃṃakūti. Kiiō, kwe, etal ṃaan. Itok ijo kiiō. ewōr tokaṇe. Joḷọk aer bōd, Jema. Rejaje ta eo rej kōṃṃane. An lọmọọren ro jet. En lọmọọren e make. Aet, kwōn lọmọọren eok eḷaññe kwe Mesaia eo. Wanlaḷtak jān debwāāl ṇe. Kwōn kwaḷọk juon men in bwilōñ ñan kōm. Im Jisōs ear ettoto ikōtaan ro ri kọọndoñ ñan kajin naan in kanaan ko an ro ri kanaan an Anij 100 iiō ko remootḷọk. A, koṃeañ jeḷā ke riab in nuknuk men in. Āinwōt koṃ bōk tōp eo. Ta eo kwōnaaj kōṃṃane kiiō? Bwe koṃ bōk tōp eo. Im juon jeje ej pād ilōñin bōran ej ba, "Eñin kiiñ eo an ro ri Ju." Kwōn lọmọọren eok make eḷaññe kwe kiiñ an ri Ju ro. Ejiṃwe ke kwe Mesaia eo? Lọmọọren kwe make im kōmro. Kwō jab mijak Anij ke? Jej pād ijin kōn juon wōt liaakḷọk. Barāinwōt e. Meñe ejjeḷọk bōd eṇ ear kōṃṃane. Keememej eō Jisōs ñe kwōj itok ilo aṃ aelōñ. Ij kalliṃur eok. Rainin kwōnaaj pād ilo Paradais. Eppa. Ke raelep, aḷ ear jakoḷọk im emaroñ jilkinḷọk aolepen aelōñ eo iuṃwin 3 awa. ioḷapen tempeḷ eo ear potak ioḷapen ilo ruo ṃōttan. Jema, ilo peiṃ ij lewōj aō jetōb. Ke keptin an jar in tariṇae eo ear lo men eo ear waḷọk, ear nōbar Anij im ba, Aiboojoj ñan kwe Anij, eṃool armej in ewānōk. Josep Arimatea eo, juon eo ewānōk uwaan council eo, im ear jab rejtake peiṃ im kōṃṃan ko aer, ear bōk men jān Pontius Pailat ñan likūt ānbwinnin Jisōs ilo lōb, ṃokta jān in jino jar ilo jọteen raan eo. Jenaaj kōpooj tōḷaj ko im ekkapit ko ñan ānbwin eo an ad Irooj. Iṃōṇōṇō in jipañ, ak ṃōkaj epaak an Jabōt. Raar jepḷaak ñan ṃweo im kōpooj tōḷaj ko ñan ānbwinnin. Ilo raan in Jabōt eo raar kakkije ekōṇaan kien Moses. Ilo jimañin raan eo juon raar etal ñan lōb eo im bōkḷọk tōḷaj ko raar kōpooji. Raar lo an ejṃaan eo dāpitḷọk jān mejān lōb eo. Ak ke raar deḷọñe ilowaan, ānbwin eo an Irooj Jisōs eṃōj an jako. Ta unin ami pukot juon eo me emour ilubwiljin ro ri mej? Ejako ijin, eṃōj an jerkakpeje. Koṃwin keememej naan eo ear ba ñan koṃ ke ear pād ilo Galili. Naaj ketak Nejin Armej ñan ro ri jerọwiwi. Naaj debwāāle, im ilo raan eo kein kajilu, naaj jerkakpeje. Roñjake, ejṃaan eo edepitḷọk. Kōm ar deḷọñ ilowaan im lo bwe ānbwin eo an Irooj ejako. Ānbwin eo an Irooj ejako. Im ro eṃṃaan raar waḷọk ñan kōm, enjeḷ ejjatōltōl. Ej āinwōt aḷ im ba ñan kōm, ta unin ami pukot juon eo emour ibwiljen ro ri mej? Eṃool. Koṃwin tōmak kōm. Tōmak kōm. Kōm ar loe, etal im kaṃool kōn mejaṃ. Lōb eo ejjeḷọk kobban, ad Irooj eṃōj an ilọk. Piter, kwōj aikuj tōmak kōm. Jisōs ear waḷọk ñan ruo iaan ro rikaḷoran. Raar ṃōkaj im jepḷaak ñan ippān ro jet ṃōttaer. Irooj, eṃōj an jerkakpeje ṃool ear waḷọk ñan Saimōn. Kōm ar jab kile. Ejjab ioon iaḷ eo. Ak ke ear ruje būreet, innām raar kile Irooj. Ilo Emeus, etke ekar kōṇaan etal ñan ijo? Aenōṃṃan en pād ippemi. Etke koṃ jinepata? Etke pere ej pād ilo ami ḷōmṇak? Lale ṃōk ilo peiṃ neō, im koṃ naaj lo bwe ña e. Koṃwin uñūr eō im koṃ naaj lo. Bwe Jetōb ejjeḷọk kanniōkin im diin āinwōt koṃij lo an wōr ippa. Erkein men ko iar jiroñ koṃ kaki ke iar pād wōt ippemi. Bwe men otemjej eṃōj je ilo kien Moses im jeje ko an ri kanaan im Sam ko rej aikuj in kūrṃool. Eñin men eo eṃōj je, bwe Messaia eo aikuj in eñtaan im jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Im ilo e, naaj aikuj in kwaḷọk naan eo kōn ukeḷọk im jeorḷọk jerọwiwi ñan ri aelōñ otemjej, jino jān Jerusalem. Koṃ eo koṃij kōnnaan kōn men kein. Ña make inaaj jilkinwaj iomi men eo Jema ear kalliṃur kake. Bōtaab koṃij aikuj kōttar ilo jikin in ṃae iien kajoor jān lañ enaaj wōtlọk iomi. Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ im kōjparok koṃ. Aolep maroñ eṃōj letok ñan eō ioon laḷ im ioon laḷ. Koṃwin ilọk im kwaḷọk ñan aolep ri laḷ. Peptaij er ilo etan Jemān, im ilo etan Nejin, im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Katakin er bwe ren pokake men otemjej eṃōj aō jiroñ koṃ kaki. Im ij kalliṃur bwe inaaj pād ippemi jān kiiō ñan jeṃḷọkin laḷ. Raan ko etto, ro ri kanaan raar je bwe Anij enaaj jilkintok Messaia eo ñan lọmọọren ro ri jerọwiwi bwe ren erom nejin Anij. Mour eo an Jisōs ej kwaḷọk ke ej e eo Ri Lọmọọr im Anij ear kalliṃur bwe enaaj jilkintok ñan laḷ. Ri kanaan eo etan Aiseia ear ba, juon virgin enaaj bōrọro im enaaj keotak nejin ṃaan, im men in ear waḷọk. Anij kōn kajoor eo an, meñe Meri ear juon virgin, ak ear bōrọro im ear keotak Jisōs. Āinwōt ke eṃōj an jeje ilo naan ko an, ḷotak eo an ekabwilōñlōñ, ej juon kakōḷḷe jān Anij bwe niñniñ eo ej Messaia eo, eo Anij ej ba Nejin ṃaan. Ilo an armej lo Jisōs, rej lo maroñ im kajoor an Anij. Ear kemour armej im jeorḷọk jerọwiwi ko aer, im ear kalliṃur kōn juon jikin ilo aelōñ eo an. Jisōs ear ajeḷọk mour eo an im bōk kaje eo an aolep armej. Innām ear jepḷaaktok ñan mour, kwaḷọk ke kajoor eo an eḷap jān kajoor eo an mej. Jisōs Messaia eo ear ba, ewōr aō maroñ ñan leḷọk aō mour im maroñ ñan bar bōke. Mour eo an Jisōs ej kaṃool jeje ko an ro ri kanaan. Im ej kakūrṃool e bwe naan ko an Anij rekwōjarjar im rej mour ñan indeeo. Jisōs ej naan an Anij. Ilo Jisōs Anij ej kwaḷọk e make ñan armej in laḷ in. Jisōs ear itok ñan ajeḷọk aolepen mour eo an, āinwōt an kar Anij kōṃanṃan ṃaan im kōrā eo jinoin. Ak raar jab tōmak Anij im jab pokake. Ilo naan ko an, eṃōj je bwe aolep armej raar jerọwiwi, im wōṇāān jerọwiwi ej mej. Ro ri jerọwiwi rejjab maroñ mour ippān Anij. Ilo an kar Anij leḷọk sheep eo bwe en bōk ijo jikin ḷadik eo nejin Ebream, Anij ear jilkintok Jisōs bwe en mej kōn ro ineen Adam. Ear kōṃṃane men in bwe ro rej tōmak im likūt aer tōmak ilo Jisōs remaroñ itok iṃaan mejān Anij. Innām ro rej ḷoor Jisōs renaaj eḷḷā jān kaj eo ilo Hedis im mour ippān Anij indeeo. Ilo iien eo Jisōs ear jerkakpeje jān ro ri mej, ear ba ñan ro ri kaḷoran, armej renaaj kwaḷọk ilo eta ñan aolepen laḷ bwe Anij en jeorḷọk jerọwiwi an ro rej ukeḷọk im oktak ñan e. Jisōs ear barāinwōt ba bwe enaaj jilkintok Jetōb Kwōjarjar an Anij ñan ro ri kaḷoran ñan kwaḷọk ṃool eo im leḷọk kajoor ñan ḷoor iaḷ eo an Anij. Ilo an kar kōrā eo ejerọwiwi, ukeḷọk im jino an ḷoor Jisōs an Irooj, Jisōs ej ba ñan e, eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko aṃ. Aṃ tōmak ilo ña ear lọmọọren eok. Jisōs ear ba bwe ñe armej rej lukkuun yokwe Anij, men in ej kaṃoole bwe Anij ej jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Jisōs Messaia eo ej kūr armej ñan ḷoor e. Ro rej kāālōt e bwe ren ḷoor Jisōs, ej jino jeṃdoon ippān ilo aer kōnono naan kein. Jema Anij, kwe eo kwōwānōk. Ij kaṃṃoolol eok bwe kwōj yokwe eō. Ij būroṃōj kōn aō kar jab pokake eok im jerọwiwi ṇae eok. Ij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar jilkintok Jisōs bwe en mej ioon debwāāl eo kōn eō im jerkakpeje jān mej. Ij kaṃṃoolol eok kōn an kar eñtaan kōn jerọwiwi ko iar kōṃṃani. Ij kōṇaan ḷoor iaḷ eo aṃ im ij kōṇaan bōk Jisōs bwe en aō Ri-lọmọọr im aō Irooj. Ij kaṃṃoolol eok kōnke eṃōj aṃ jeorḷọk jerọwiwi ko aō im kōpeḷḷọk iaḷ ñan ña bwe in pād ippaṃ ñan indeeo ilo aelōñ eo aṃ. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn letok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en kwaḷọk iaḷ eo aṃ. Kwōn letok ñan eō kajoor ñan yokwe eok kōn aolepen būruō ñan kōṃṃan aṃ kōlaṃ. Im bwe armej ren nōbar eok ijoko otemjej ilo laḷ in. Amen. Jisōs ear ba kōn ro ri kaḷoran, sheep ko aō rej roñ ainikieō, ijeḷā er, im rej ḷoor eō. Ro ri kaḷoran Jisōs rej koba ippān doon, rej kōnono ñan e raan otemjej, rej katak jān naan ko an, rej kōṇaan ḷoor jenkwan neen, im rej kwaḷọk ñan ro jet kōn e. Jisōs ej tōl er im kōmaroñ er iuṃwin kajoor an Jetōb Kwōjarjar an Anij eo ej jokwe ilo būrueer. Rejjab meḷọkḷọk ta ko Jisōs ear ba ñan ro ri kaḷoran ṃokta jān an kar ilọk ioon kōdọ ñan tūroon eo an ilañ. Eṃōj an Anij letok ñan eō aolep maroñ otemjej ilo lañ im ioon laḷ. Koṃwin keememej men in bwe inaaj pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ.